Tere õhtust! Jätkame taas oma saatega jõuluõhtu popstaaridega. Järgmisteks külalisteks ei ole mitte keegi muu kui maailmakuulsad rootlased. Benni, Anni, Agneta ja Björn. Ava! Ei ava! Ja, kuidas teile siis tundub Eesti? Mis on teie esimesed muljed siit maalt? No super! Väker mäniskar, väker natur, väker eestiska plikke. Ainult svenska plikke väke. No siis on tõesti mõike proo. Aga teil on kaunid kostüümid, et kus siis selline mõte, kas te viitate aastale 75? No, kans küsin jääle. Just no Christmas, teasel vaata, lähende, no, scratch! Jah. Aga kui nüüd on kätte jõudnud aeg, kui me meenutame seda aastat sama aastat, 1975, sest just sel aastal ilmus teie hit SOS. Palun! Suurepärane esitus, erakordne bravo! Vii varb ja lootan, mis on songen. Pjörskus Ville meile spela ukulele. Meil mii moosta, värkikes kõik SOS. Jaa, absurd. Aga vahetus võrdus teid seal videos, siis te olete nii kõvasti kooremaks muutunud. Mis on teie saadus? Svenska, skatab ära hingre. Jah. Kuid nüüd on kahjuks meie saateaegselt mulle jõudmas. Väga meeldiv oli teiega kohtada ja vestelda. Ja lõpetuseks meenutame ühte ja kõige võimsamat ja rohkamat laulu. Kimmi, kimmi, kimmi. Palun! Jah.